А чё кушаем? Шахмат опять тащит, да, Аслан? Название. Все, тап это, ваш первым лугой. Желательно на русском. Мы по-русски плохо видим, что. По классе чё бар, ла ешала литература, я по-русски плохо вижу. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. Аш склад чохь дерзам ца хуьйцу. Ой. Хьай, хьай, Фарух, Аслан, дӀакхета жан до культура. Хьа ца веца, бесполезно. ДӀатоьхи хьа ца веца. Хьой сойцин, без разницы. И программа ключ дерсун бо. И первый, он ключ доккхуш, хьада итан чу, хӀу Аслан, хӀу дари. Хьавала, веца. Со телефон аса без разницы, да, он там. Телефон хьавет. Яла, номер хьавеза. Я бала, чё, телефон вайна. Алей, устал, шорам. Ахмад, бесполезно, да? Не, ца кхайсо. О, вицос. Раунд начался. Вай, хӀун дара оцу дена? ХӀума дерта. Малесул подкаст еш герт сон. Я вала, подключить, во. Миссия выполнена. Команда противника. Это пацаны, вы в ударе, я вижу. Сохраните коды запуска. Раунд начался. В ударе баш, диклоус бил белэйр там. Дени на. Вай, значит, дуэл дер, дуэл. Асан совуьйтур баца деза. Дукха. Дени на. Привет, Гоча. О, и вон, а. Слева, о, Марк. Курятник тӀехь ву. Вентиляция, а, вентиляция. Вентиляция. Я со снашем Султан я спутал. На оба базы. Мы победили. Команда противника уничтожена. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. Осторожно! Денна. Аса васа, никогда ша даличи ца вой. Уничтожено. Раунд за нами. Защитите Маг боху. любой ценой. До ца вой, Мухаммад, до ца вой. Та, те шайн оли. Я, уьд вир. Мича? Ка, мича метта олу ба? Куда вы молодцы? Тавелла. Мы выиграли. Куда вы молодцы? Все враги уничтожены. Захватите коды запуска и доставьте их на наш А, лага. Раунд начался. А. Верните коды запуска. Коды запуска взяты. Осторожно, граната! Коды вернули, коды запуска на базу. Команда противника уничтожена. Ца очередь а ушел, хӀума а вуц. А, специально проводить хира или?